Kasihan ini Putri Salju, kenapa harus disuruh nyapu? Dia kan belum sarapan. Nyonya Ratu, saya di sini kan digaji. Biar bagaimana, saya yang bersih-bersih. Lu pada bantuin dia, ampe lu pada bantuin dia. Gua hajar lu, gua hajar, gua hajar, gua hajar. Waduh, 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 waduh. Pokoknya ya, udah. Kagak usah bantuin ayah ya, biar Nya Ratu aja. Penonton! Apa kabarnya nih? Yang di ujung sono, yang di ujung sono, yang di rumah juga pasti baik-baik aja ya. Nih, sekarang ayah punya pantun penonton. Dengerin nih, bubur sumsum nyemplung ke kali. Assalamualaikum dari Bang Karli. Ya udah, mulai hari ini ayah dan teman-teman dari Sanggar Ananda di New Lenong Bocah TV Global bakal ngasih yang beda. Format kita beda. Yang penting lebih yahut, lebih top, lebih hot. Tepuk tangan. Kita bakal nampilin Lenong Dance, yaitu semacam kesenian Jakarta, Lenong kesenian Jakarta yang ceritain tentang dongeng, hikayat dari dalam sampai luar negeri yang berada di ujung burung sono. Mau tahu cerita hari ini apa? Mau? Mau ya udah. Hari ini judulnya adalah Putri Salju. Penonton. Putri Salju nih. Nama asli aye Mimin Sarimin binti Cumi Cumi. Aye dijulukin ame orang-orang Putri Salju. Sayangnya tinggal sama ibu tiri aye yang galake kagak kalah sama macan no yang lagi sakit gigi. Huh, tiap hari disuruh kerja nih, kerja ngepelin nih seluruh istana yang luasnya kayak bandara Soekarno Hatta. Penonton, penonton. Sebenarnya pengen pergi, minggat dari istana nih. Tapi penonton, kagak punya duit nih buat ngekos. Putri Salju! Putri Salju! Putri Salju! Ya Nya Ratu, jangan teriak-teriak kenapa? Hah, ayo pan ada di sini, kagak usah teriak-teriak. Kayak penyanyi rock and roll aja. Lu kan dari tadi gue suruh kerja, nyapu, nyapu. Dari tadi ini sampai siang begini belum kelar. Ngapain aja lu? Songong lu ya, songong. Songong. Sini, Iya. Bengong aja sih lo dari tadi. Iya Nya Ratu, Nya Ratu pan tahu kerjanya. Kan kerja terus nih, dari pagi ketemu pagi, ya pan? Nah, masa Nya Ratu suruh ayah kerja nih semuain istana nih biar rapi. Udah deh, pokoknya gue gak mau tahu ya. Kalau sampai beduk maghrib ini belum kelar, jangan harap. Jangan harap. Jangan harap lu bisa dapet dinner malam ini. Nyonya Ratu. Kenapa lo masem-masem senyum-senyum? Kalau saya diizinkan bicara, saya mau bicara boleh kan? Tadi udah bicara. Ini mengenai Putri Salju, iya. Mbok iya. Tahu nggak bahasa Mbok iya? Kagak ngerti lah, gua kan orang Betawi. Saya kan orang Jawa. Ya udah lanjut aja lanjut. Kasihan ini Putri Salju, kenapa harus disuruh nyapu? Dia kan belum sarapan. Nyonya Ratu, saya di sini kan digaji. Biar bagaimana, saya yang bersih-bersih. Lu pada bantuin dia, ambil lu pada bantuin dia. Gua hajar lu, gua hajar, gua hajar, gua hajar. Waduh, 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 waduh. Udah. Kagak usah bantuin Aye ya. Biar Nya Ratu aja yang bantuin Aye. Ah, bantuin nih. Bantuin nih, bantuin nih. Bantuin nih. Nggak mau. Udah. Lu sana masakin gue yang enak ya. Ambilin gue buah-buahan yang seger. Nyonya Ratu mau jus? Mau, Aye pengen Jus lele dumbo mau nggak? Nih dengerin nih, ya. Aye kagak nafsu sama yang begituan. Aye nafsunya sama jus korma. Nah, sama buntut gajah. Ke Heli. Ade ape nyonye manggil Aye. Udah, op. Udah, op. Penonton. Gue pengen nanya nih. Bukan Amelo, bukan Amelo, bukan Amelo. Ame robot ajaib gua. Gua panggil nih ya. Robot ajaib. Robot. Ke Heli. Ade ape nyonye manggil Aye. Aye emang manggil elu, ye. Tapi kenapa lu dateng noh bareng sepatu bot? Masa sepatu bot nanya sama sepatu bot? Kan sepasang. Udah, begini ya. Gue manggil lu, gue pengen nanya sesuatu sama lu. Karena gue rasa lu tahu segalanya. Nyoi Ratu, robot emang tahu segalanya. Namanya juga robot ajaib. Dari mulai politik, ekonomi, info film, harga bawang, cabai keriting, semuanya Aye tahu. Make dari itu, ya, gue pengen tanya. Nah, gue pengen nanya tapi dengan syarat. Lu kudu jawab yang jujur. Nah, benar. Robot selalu menjawab pertanyaan dengan sejujur-jujurnya. Oke, kalau gitu lu dengerin pertanyaannya ya. Dengerin. Siapa yang paling cantik sejagat raya nih? Siapa? Jawab. Ratu mau tahu jawabannya? Iya, gue mau tahu. Ratu, Ratu, Ratu bolak-balik mulu ah. Ratu, Apa? seperti biasa. Jangan ketawa, robot nggak boleh ketawa. Duit receh. Cepet dulu. Sini. Duit receh. Ini robot apa ogah kamu itu? Duit receh. Nih, sini, sini, ke sini. Nih. Nah, sekarang lo jawab pertanyaan gue. Siapa yang paling cantik sejagat raya nih? Yang paling cantik robot sendiri. Lanjut. Yang paling cantik sejagat raya ini adalah Putri Salju. No, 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 no. Impossible. Ini nggak mungkin. Lu pasti salah lihat primbon. Iya kan? Cek sekali lagi, cek sekali lagi. Ayo cek, kagak mungkin. Nggak mungkin gue dikalahin kecantikan gue sama orang yang paling gue sebelin. Apa? Cepetan ngomong. Gimana mau ngomong sebelahnya ada badak? Aduh, mau kemana sih? Dari tadi aja diajak muter, muter mulu kayak orang keder. Dari Monas ke Ancol, nyampenya ke hutan. Mau ngapain ke hutan? Mau nyari jangkrik. Kalau ngomong jangan kenceng-kenceng. Gini loh Putri, saya sendiri juga heran. Kenapa ya kok tumben-tumbenan Nyonya Ratu ngasih kesempatan Putri untuk jalan-jalan. Bertahun-tahun saya ikut di kerajaan, baru kali ini Nyonya Ratu ngasih kesempatan Putri Salju untuk jalan-jalan. Heran ada apa ya? Iya ye, ada angin apa? Angin puting beliung barangkali. Sudah Putri nggak usah sedih tuh. Pohon-pohon di sini banyak. Putri mau makan buah gundul? Anak Putri kambing. Putri, mungkin Ratu sekarang udah dapat hidayah dari Tuhan. Sekarang dia udah baik sama Putri, jadi diajak jalan-jalan. Apa Putri ulang tahun kali? Makanya tuh Ratu baik bisa nyuruh Putri jalan-jalan. Udah deh. Lu berdua kagak usah pada ngaco ya. Hari gini lu masih ngarang aja. Aduh, yang bener dong lu sekarang jujur ya. Ngapain lu bawa Aye kemari ke hutan ini nih? Kamu ngomong kok umak-umi kayak orang gila? Cepetan ngomong. Gimana mau ngomong sebelahnya ada badak. Put, sebenarnya gini nih Put. Put, itu ke sana. Oh iya bener. Lo kayak siput soalnya. Begini Put, kita sebenarnya disuruh sama Ratu buat ngebuang Putri di hutan. Terus...